Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киэһээҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат мэра Евгений Григорьевы кытта киин куорат сайдыытын тула кэпсэттилэр. Сааскы халтарааҥҥа дьон илиитин-атаҕын сиһин эчэтэрэ элбиир. Иккис нүөмэрдээх балыыһа травматологияҕа пуунугар түбүк үксүүр. Сарсыҥҥыттан маҥнайгы кылааска киирэр оҕолоохтортон сайабылыанньа тутуу саҕаланар. Быйылгы аҕа күрэҕэ Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна уонна барыта 19 дьиэ кэргэн хамаандатын түмтэ. Хаар айан 2025 Саха сиринээҕи чемпионата Бүлүү улууһугар аан бастакытын ыытыллан үгүс көрөөччү биһирэбилин ылла. Ил Дархан Айсен Николаев Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Григорьевы кытта көрүстэ. Өрүттэр киин куорат сайдыытын тула кэпсэттилэр. Куорат дьаһалтата иһитиннэрэринэн, социальнай суолталаах 180 эбийиэктэн уопсайа 70 тыһыынча куб хаары тиэйэр былааннанар. Евгений Григорьев куорат инфраструктуратын сайдыытыгар, социальнай эбийиэктэри тутууга итиэннэ олохтоохторго муниципальнай өҥө хаачыстыбатын үрдэтэр соруктаах үлэ хаамыытын билиһиннэрдэ. Маны таһынан өрүттэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйөөһүн туһунан эмиэ кэпсэттилэр. Халлаан сылыйан Дьокуускай коммунальнай сулууспалара бары күүһү хаар ыраастааһыныгар уураллар. Ол курдук Якутдорстрой специалистэрэ куорат уулуссаларын, тротуардарын ыраастыыллар. Элбэх квартиралаах дьиэ таһын хас биирдии салайар хампаанньа бэйэтэ хонтуруоллуур. Бэлиэтээн эттэххэ, ааспыт нэдиэлэ устата 5 тыһыынча кубометртан тахса хаары куорат полигонугар сүөкээбиттэр. Бастакы этап биһиэхэ хаан тиийиибит ыраастааһыҥҥа саҕаланар. Декабрь ыйга хаар элбэх буоллаҕына, быйыл хаар аҕыйах, ол хойутуу саҕалаабыппыт, январь ортотуттан. Так, сыл аайы биир практически биирдэ. Постоянно бииргэ үлэлиир бу наемнай техникалаахпыт, техникалар, көмөлөр дьоннордоохпут. Олор постоянно кэлэн набырыыллар, көмөлөһөллөр. Оттон сааскы халтарааҥҥа дьон илиитин-атаҕын сиһин эчитэн эмчиттэргэ тиийэр. Онон иккис нүөмэрдээх балыыһа травматологияҕа пуунугар түбүктэрэ үгүс. Сиһилии Екатерина Аммосова кэпсиир. Килэккэй суолга халты тэбинэн баттыктаммыт, тайахтаммыт, илиитин-атаҕын гипсинэн хам бааттарбыт киһи травматология пуунугар элбэх. Ону быраас көрөн уҥуох ханан хайдыбытын, тостубутун, бүлгүрүйбүтүн эбэтэр иҥиир силгэ ууммутун быһаарар. Саарбыт дьон халтарыйан тас уорҕаларынан бараллар. Эдэр өттө сыырга сырылыы, мууска хаҥкылыы сылдьан охтон иэдэйэр. Очередынан киирэллэр бырааска приемҥа. Осмотр буолар, сбор анамнеза жалобы, клинический осмотр, онтон уже, если есть показания, рентгеҥҥэ ыытабыт. После рентген онтон диагноз туруорабыт, амбулаторный эмтэнэр булахтарынан рекомендация биэрэбит, гипсэлиибит уонна ыытабыт поликлиникаларга. Улахан уже перелом булахтарына стационарга бараллар балыһаҕа на госпитализация. Оһол быата тардан эмчиттэргэ төгүрүк сууккаҕа 120 киһи кэлэр. Прасковья Сокольникова хаҥас илиитин өлөрбүтүгэр уот аһыс гыммыт. Ол кэннэ сүллэччи иһэн тахсыбыт. Бүгүн уҥуоҕун рентген аппаракка хаттаан түһэрэн бэрибиэркэлээтилэр. Тииспэр сылдьан иһэммин остановка таххаарыбын быһа барбытым. Онно чөмчөҕөй баанын көрбөккөбүн охтон түһэн олоро түспүтүм. Оннуттан илиибинэн өлөрбүппүн. Сразу манна аҕалбыттара уонна түргэн баайта комбирс кабинекка көрбүттэрэ. Сразу гипсэлээбиттэрэ, рентгеннээбиттэрэ уонна то дьиэбэр батаам бүгүн повторно түһэ сылдьабын. Онтон бу кэмҥэ сиэстэрэ кыыс Александр Осипов уҥа илиитигэр гипсэ ууран баран хам кэлгийдэ. Кини гарааһыгар үлэлии сылдьан ааҥҥа илиитин кыбытан бэгэччэгин уҥуоҕун өлөрбүт. Өлөрөн баран хараазы иһэн таххыбытыгар манна хараазы кэттим. Быраас көрөн баран гипсинэдэхтэрэ тосту баар этэ. Обезболивающий иһэбин. Онно Аамын испитэ онтон билин бытардан үчүгэй буолар. Этиллэр ээ, киһи уҥуоҕа сааһынан оһор диэн, ол быһыытынан оҕо ыччат киэнэ түргэнник хам сыстар. Саары барбыт дьон уҥуохтара кэбирээн икки ыйтан ордук кэм устата гипсэлээх сылдьаллар. Билигин түүн тоҥорор, онтон күнүс ириэрэр, онон олох сирэхтээхтик сылдьыахха наада. Эмчиттэр этэллэринэн, бу травматология киинигэр 2700-тэн тахса киһи кэлэн көрдөрдө. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Дьокуускай. Күн сылааһыттан иитиллэр станциялар республика өссө үс Арктикатааҕы нэһилиэнньэлээх пууннарыгар Кэбээйи, Усуйаана уонна Өймөкөөн улуустарыгар баар буолуохтара. Күн бүгүн Сахаэнерго хампаанньа 32 станция үлэтин хааччыйар. Оттон 2027 сылга эбии 43 станция үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Бэлиэтээн эттэххэ, тустаах эбийиэктэр кулун тутартан балаҕан ыйын бүтүүтүгэр диэри үлэлииллэр. Ааспыт сылга маннык станциялары туһанан 1593 тонна дизельнэй уматык кэмчилэммит. Сарсыҥҥыттан маҥнайгы кылааска киирэр оҕолоохтортон сайабылыанньа тутуу саҕаланар. Республика үрдүнэн 507 оскуола, 15 558 үөрэнээччини ыларга бэлэм. Олор истэригэр анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын оҕолоро. Киин куоракка 300, оттон улуустарга 500 кэриҥэ. Оскуолаҕа киириигэ олорор, олорор сиргэ прописка булгуччу ирдэнэр. Сайабылыанньаны государственнай өҥө порталын нөҥүө суруйан, эбэтэр оскуолаҕа илдьэн биэриэххэ сөп. Докумуону тутуу маҥнайгы түһүмэҕэ бэс ыйын отутус күнүгэр диэри буолар. Иккиһэ от ыйын бэһис күнүттэн балаҕан ыйын бэһис күнүгэр диэри салҕаныа. Томпо улууһун Мэҥэ Алдан оскуолатыгар бу үөрэх дьылыгар 110 оҕо үөрэнэр. Үөрэх кыһата саха народнай суруйааччыта Егор Петрович Неймохов аатын сүгэр. Бүтүн республикаҕа миллионер оскуола диэн аатырбыт агротехнологическай хайысхалаах орто оскуола үлэтин-хамнаһын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүҥ. Мэҥэ Алдан орто оскуолата оҕону үлэнэн иитиигэ биэһини сыллартан баай уопуттаах үөрэх кыһата буолар. Сыллата 62 гаайыаннаах оскуола бэйэтин сиригэр күүстээх ыһыы үлэтин ыытар. Растениеводство, животноводство ол тохтарга уроктарга эбии оҕолор дьарыктаналлар. Биһиэхэ оскуолаҕа 11 класска тох корочка курдук свидетельство ылаллар. Швея кэнэн уонна трактороведение. Ааспыт сылга оскуола 216 центнер хаппыыстаны, 160 тыһыынча киилэ хортуосканы, 5 тыһыынча киилэ моркуобу уонна сүбүөкүлэни ылбыттар. Ону тэҥэ 5 центнер оҕурсуну, помидору, биэрэһи, арбууһу батарбыттар. Маны тэҥэ үөрэнээччилэр уонна коллектив күүһүнэн 8 тыһыынча рассаданы бүөбэйдээн атыыга таһаарбыттар. 600 центнер оту оттообуттар. Чахчы, норуокка биллэринэн ааттыын да миллионер оскуола бу курдук Мэҥэ Алдан өҥ буоругар араас үүнээйилэри бүөбэйдээн эбии дохуот аахсар. Бүтүн республиканан атылыыллар. Чугастааҕы районнарга, оскуолаларга, детсадтарга. Билигин икки сыл эргиччи үлэлиир теплицанан ыһыыга бэлэм саҕаламмыт. Мантан сайын икки лааҕыр тэҥинэн үс сезоҥҥа 120 оҕону хабан үлэлииргэ бэлэмнэнэр. Сыыйа баайы үнүгэстэри олордор кашполары тигэн саҕалыахтаахтар буору уоҕурдууну көбүтүү үлэтэ тэтимириэхтээх. Бу 320 квадратный метрэлээх теплица оранжерея кыһыҥҥы диэн антаак былаана өссө 600 квадратный метрдээх летняй теплицалаахпыт ону таһынан арашитнай туох буолар каркасный теплицалар бааллар. Киһи сөҕүөх теплица үлэһиттэрэ мандарин сиэмэтин олордубуттара икки мас лаглайа үүммүт. Оннооҕор бэйэтин кэмигэр соҕуруу дойду минньигэс фруктатын дэлэйдик амсаппыт. Аны былырыын дьээбэҕэ виноград сиэмэтин буорга анньыбыттара билигин хайыы үйэ баһаамнаабыт. Онон сөптөөх харайыы, дьаныардаах үлэ уонна үлэҕэ таптал барыта холбостоҕуна туох барыта ситиһиилэнэр диэн Мэҥэ Алданнар холбурдууллар. Мандариммыт үүммүтэ, астаммыта, онтуота минньигэс сигин баҕайы этэ. Мандарин, мандарин курдук. Биһиги устар бөлөхпүт Мэҥэ Алдаҥҥа үлэлиир кэмигэр оҕолор сааскы сынньалаҥҥа да сырытталлар үөрэхтэрин кыһатын туһунан кэпсии кэллилэр. Оскуола саха народнай суруйааччыта Егор Неймохов аатын сүгэр буолан, Бу күннэргэ кини 75 сааһыгар анаммыт Неймоховскай ааҕыыга бэлэмнэнэллэр. Күһүн буллаана биэхэ практика хаанар, онно буллаана туох хортуоска хостоона ыйын буолар, онтон саас буллаана ити халапаан тигиитэ туох үүнээйи олордуута ыйын буолар. Оскуола коллектива биэһин киһи мантан педагога сүүрбэ түөт. Үөрэх кыһатыгар үлэлии кэлэр эдэр специалистар олохтоох дьаһалта дьиэннэн уотунан хааччыйар. Олохтоох нэһилиэнньэ көһөн баба биэхэ эдэр специалистар үлэлии хас сыл аайы кэлэ тураллар. Ону то биһи үөрэбит, онно то эдэр специалистарга диэн эмиэ бээтин кэмигэр 2019 сыллаахха түөрт квартиралаах бу дьиэ тутан киллэриппит. Эмиэ программаны. Мэҥэ Алдан өссө биир бэлиэтэ Эйфель башнята киһи барыта Парижка санаатаҕын аайы тиийбэт диэн өйдөбүлгэ олоҕуран оҥоһуллубут 16 метрэлээх ураты тутуу нэһилиэк биир кэрэ көстүүтэ буолар. Париж лоскуйдаах мандарин мастаах Мэҥэ Алдан өссө да сөхтөрөрө баһаам, ону салгыы кэлэр сонуннарга кэпсиэхпит. Александра Хлопкова, Степан Атастыров, Мэҥэ Алдан, Томпо улууһа. Аграфена Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын Өркөн народнай ансаамбыла 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бэлиэ сыл чэрчитинэн бүгүн опера уонна балет тыйаатырын улахан сыанатыгар бырааһынньыктааҕы гала-кэнсиэр буолан ааста. Үөрүүлээх киэһэ программатыгар саҥа туруоруулар сүрэхтэннилэр итиэннэ Саха сирин хореографиятын көмүс пуондатыгар киирбит нүөмэрдэр көһүннүлэр. Маны тэҥэ үгэс быһыытынан ансаамбыл бастыҥ выпускниктарыгар Күн Өркөн бириэмийэни туттардылар. Бэлиэтээн эттэххэ, 30 сыл устата Өркөн ансаамбылга 300 чөкө устудьуон уһуйуллан, олохторун үҥкүү эйгэтин кытта ситимнээбиттэрэ. Онтон муус устар онус күнүгэр ансаамбыл Москва куоракка гостуруолу былаанныыр. Үҥкүүһүттэр талааннарын Кыһыл Армия киин дьиэтин сыанатыгар биир дойдулаахтарыгар анаан көрдөрүөхтэрэ. Өркөн күн бүгүн саха үҥкүүтүн сайдыытын кэрэһитэ диэн сыаналыыбын. Кини саха үҥкүүтэ хайдах тэтимнэнэригэр, хайдах тыыннанарыгар уонна оттон бу биһиги норуоппут үҥкүүтүн үгүс элбэх аан дойдуга көрдөрөн кэллэ. Ол курдук Японияҕа, Нидерландаҕа, Соҕуруу Кореяҕа, Турцияҕа, Испанияҕа, онтон даҕаны атын тас дойдуларга уонна бэйэбит Россиябыт регионнарыгар эмиэ саха норуотун култууратын билиһиннэрэр. Сүрбэккис төгүлүн ыытыллар Манчаары оонньуулара саҕаланара 100 күн хаалбытын таатталар дьоһуннук бэлиэтээтилэр. Сиһилии Парасковья Татаринова сюжетыгар. Үс, икки, биир. Билигин олус көхтөөх түһүмэхэ кэллибит. Манна хас биирдии хамыыһыйаттан транспорт, дьону түһэрии, тутуу, благоустройство, культура эйгэтигэр атын даҕаны хайысхаларга бары олох күннэтэ кэриэтэ үлэлиэхтэппитин наада. Хайан даҕаны быйыл сайын Манчаары оонньууларын Ытык Күөлгэ Тааттаҕа олус үрдүк таһымнаахтык уонна өрө көрүүлээхтик ыытыахпыт диэн биһи бигэрэллээхпит. Бары тылларын курдук сахалыы олимпиадабыт биһиэнэ төрүт көлүөнэбитигэр ото толох туох була суотталаах күрэхтиһии буолла дии биһи норуоппутугар. Тон спортсменнарга туох диэхпиний дьарыктанан иһин туох баар хотторуу да буоллун иһин биир барыта кэлиэҕэ кыайыылар главное тон дьарыктанан иһиэххэ наада бэҕэр итэҕэйиэххин наада. 22 Манчаары оонньуулара быйылгыттан саха төрүт көрүҥнэригэр күрэс дэнэн, бэйэтэ анал өрөгөй ырыланан сайдыы саҥа таһымыгар тахсыаҕа. Онон таатталарга икки бүк эппиэтинэс, үрдүк итэҕэл сүктэрилиннэ. Бу тэрээһин норуот кыаҕынан эмиэ күүскэ барыан наада. Республика төбүттэн биһиэхэ улахан өйөбүл ылылында, оҥоһулунна, элбэх объект тутулунна, бу сүүрбэнэн, 500 сылынан бу хайдыы барыаҕа кырдьык Таатта улууһугар. Онно манна этиэм этэ биһиэхэ бу Таатта түмсүү Туймаада Таатталара бөлөх уолаттар, урбаанньыт уолаттар туора турбаккалар уже уонтан тахха мөлүйүөн хаччыны мустулар бу фондаҕа. Онуттан биһиги ыҥырыахпыт эрэтэ биир дойдулаахтарбытын бастатан туран куоракка олорор Таатталары бу хамнааһынтан туора турбакка ким кыалларынан күүс-көмө буоларгытыгар ыҥырабыт. Табыс түмсүүтэ бу ыччат сайдыытыгар, уопсайынан республика ыччата сайдыытыгар улахан кылааттаах түмсүү, онон биһиги ыччатарбыт өйдөөннөр, маннык бу Манчаарыттан хаалаан улахан тэрээһиннэргэ түмсэннэр, бу була тэрээһиҥҥэ барытыгар көхтөөх кыттыыны ылыаххайын, биһиги төрөөбүт түөлбэбит Тааттабыт сайдарын туһугар, биһиги төрөөбүт Сахабыт сирэ сайдарын туһугар. Өрөгөй күн үөрүүтэ алаас ахтылҕанын дойду үтүө сонуннарын кытта ханыыласта. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Якутия хаһыат бирииһигэр чэпчэки атлетикаҕа эстафета саҥа тыыннаныа. 1944 сылтан үтүө үгэс буолбут күрэх быйыл ыам ыйын ахсыс күнүгэр ыытыллыа. Эстафета Саха сирин биир бастакы маассабай күрэҕэ сылын ахсын спорт сайыҥҥы сезонун арыйар. Кэлиҥҥи сылларга Ленин болуоссатын уларыта тутуу итиэннэ хамсык мэһэйдээн тэрээһин ыытыллыбатаҕа. Сүүрүү быйылгы былаанын уонна түһүмэхтэрин Якутия Daily хаһыат интернет сайтыгар Кыайыы эстафетата диэн анал сирэйгэ ааҕыахха сөп. Бириис пуондата мөлүйүөн аҥарын кэриҥэ буолла. Центрынан буолуо эстафета. Дружба болуоссатыттан Орджоникидзе болуоссатыгар уонна төптөрү сүүрүөхтэрэ. Ол иннигэр өссө забег победы диэн буолуоҕа. Ол аҕыс дьыалаах үрдэ улахан центрга бырааһынньыктар буола тураллар. Культурнай мероприятиелар, концерттэр има олохтор. Онон бу эстафета биир сүрүн сыалын-соруга дьон дьону түмэн уоннаттан дьон бэлэмнээх буолуутун оҥоробут дии. Саха сиригэр үгэс быһыытынан аҕалар уолаттарын кытта күрэхтэрэ киэҥ далааһыннаахтык ыытыллар. Быйылгы тэрээһин Улуу Кыайыы 80 сылыгар ананна уонна барыта 19 дьиэ кэргэн хамаандатын түмтэ. Сиһилии кэлэр сюжекка. Быйылгы Хүрбэбэһэ сүбүлүөйдээх аҕа күрэҕэ киин куорат Сайсары күөлүгэр 2 күн устата ыытылынна. Манна 17 улуустан анал сүүмэрдээһини ааспыт 19 күүстээх хамаанда 300 тыһыынча холкуобайдаах биириис иһин киирсэн бастыҥы быһаарыста. Күрэх бастакы түһүмэҕэр дьиэ кэргэн хамаандалара бэйэни билиһиннэрдилэр. Ону тэҥэ маһы суоран эрбээһиҥҥэ, уот оттон чэй өрөөһүҥҥэ уонна остуолбаҕа ыттыыга күрэхтэстилэр. Онтон иккис күҥҥэ хайыһарынан сүүрүү итиэннэ мас хайытыы уонна ойбон алларыы буолла. Кыттааччылар бары күүстээх санаалаах, кыайыыга дьулурдаах ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Ону тыҥааһыннаах ынырык туох диэххэ киһи олох заряд туох ылар, адреналин. Уопсайынан үчүгэй. Маны киирсиэххэ наада эбит, дьарык наада эбит уопсайынан. Бу уол оҕону уопсайынан такыйыахха наада эбит. Уйан кэрдэн билиҥҥи оҕолор тугуй барыта интернет, компьютер дии. Ону тэйитэн кырата хайдара бэйэни батыһыннаран айылҕа соһон ат мииннэрэн ат айааһаттаран диэбит курдук. Тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн үһүс миэстэҕэ Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Андрей уонна Максим Пивоваровтар тигистилэр уонна 100 тыһыынча холкуобайдаах сертификатынан наҕараадаланнылар. Иккис миэстэни Амматтан Николай уонна Аркадий Федоровтар ылан 105 тыһыынча холкуобайы туттулар. Онтон бастакы миэстэни Тааттаттан Герман уонна Феликс Жегусовтар ситиһэн чемпион үрдүк аатын ыллылар. Итиэннэ 300 тыһыынча холкуобайдаах Ил Дархан бириэмийэтинэн наҕараадаланнылар. Үөрдүбүт, көттүбүт. Итэҕэйбэккэ туруобут өссө даҕаны бастаабыппытын. Ото өйдөөх, тыҥааннаах, уустук күрэхтии буолла. Олох бүтэһигэр дылы ким кыайара биллибэт этэ. Оттон бүтэһик этап быһаарда. Таһам ыар хаппыппыт, туох мас суорааһына, но ахсыс буоллубут. Онно стабильность буолуон наада буолла. Ханнык да көрүҥҥэ мөлтөөн биэримиэххэ наада. Бу курдук эр дьон сатабылын көрдөрөр аҕалар уолаттарын кытта сыллата ыытыллар күрэхтэрэ аҕа оруола үрдүүрүгэр, аҕа уолугар холобур буоларыгар диэн сыллаах ыытыллар. Маны тэҥэ хас биирдии түһүмэх күрэҕэ күннээҕи олоххо-дьаһахха туттуллар буолан, оҕо кыра эрдэҕиттэн үлэҕэ сыстыгас буола улаатарыгар туһуланар. Лилия Уваровская, Степан Черных, Ильяс Ремятников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Хаар 2025 Саха сиринээҕи чемпионата Бүлүү улууһугар аан бастакытын ыытыллан үгүс көрөөччү биһирэбилин ылла. Ол курдук тыҥааһыннаах киирсии түмүгэр Гран-при аатын көрбүрээтэр мотордаах массыынаҕа Мэҥэ Хаҥалас улууһа итиэннэ инжектор мотордаах массыынаҕа Таатта улууһун тимир көлөлөөхтөрө, суоппардара таҕыстылар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Хаар айан өрөспүүбүлүкэтээҕи кыһыҥҥы чемпионат хаһааҥҥытааҕар даҕаны элбэх кыттааччыны уонна көрөөччүнү түмтэ. Манна 12 улуустан уопсайа 60 сайаапка киирбититтэн сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан 30 УАЗ массыына илин-кэлин түһүстэ. Ол курдук сүүмэрдээһин кэннэ 15 көрбүрээтэр, 15 инжектор мотордаах массыыналар алта бөлөҕүнэн арахсан көрөөччүлэргэ сытыы киирсилэри көрдөрдүлэр. Ким массыыната кыахтааҕа, улахан кыамталааҕа, дьэ, манна көһүннэ. Онтон быйылгы күрэх сүүмэрдээһинин уратытынан буолар. Хаар устун отбордаатылар, именно бу хаар айан бэйэтин формата. Онон хаар устун бараннар оттон ким инники кэлбиттэр группа арахсаннар, үстүү группа арахсан бараннар тахсан истилэр. Онон тобуоссайы биһиэхэ 60 масына заявкаланна. Онтон былыргы чемпионнарбыт биһэннэрэ босхо киирэллэр, туохта киирэллэр. Отбору оһох киирэллэр. Ол аата биһиэхэ 58 массыына бэһээ кыттан, онтон 30 массыына киирдэ. 60 массыынаттан 30 массыына күрэхтэһии киирдэ. Хас биирдии массыына уратытык киэркэйэн, суоппар хаһайыттара тимир көлөлөрүгэр сыһыаннара арылхайдык көстөн, дьон хараҕын интэриэһин тарта. Онтон кэрэ аҥардар кыттыылара уонна миэстэлэһиилэрэ сөҕүмэр болҕомтону ылла. Ол курдук Ньурба улууһуттан сылдьар Барс экипаж кыргыттара бастакы этапка кыайыылаах буоллулар. Кыргыттар кытталларын харайыҥҥа. Ону батыһа дьон ыалдьан хайаан. Бүтэһигэр бэйэбит кыттар буола дьон. Үөрэнэр битигэр сразу механика үөрэммитикке. Механика коробкаҕа. Кэргэним үөрүптэ. Этиһэн оккуһан диэ курдук улахан тулуурдаах буолан чэ һин үчүгэй хооппаркынан үөрэтэн хайаан бу этэҥҥэ билиннээҥҥэ диэри кытта хайыычабыт. Түмүккэ уопсай суотунан өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнүн үрдүк аатын көрбүрээтэр мотордаах массыыналарга Мэҥэ Хаҥалас улууһа итиэннэ инжектор мотордаах массыыналарга Таатта улууһун тимир көлөлөөх суоппардара буоллулар. Түүннэри, күнүстэри гаражка атааран хайаан кэлэр эбит, күн биһиги эбит. Мэнээккэ да күннээ эбит курдук. Тыҥааһыннаах киирсии буолла. Биир это бары кыайыбыт диэн кэлэллэр бали. Эһиил Эмиэ кэтиби булла чемпион көмүскүү курдук. Муҥутуур кыайыылаахтары Бүлүү улууһун дьаһалтата туруорбут матаһыыкылынан наҕараадалаатылар итиэннэ уу харчынан бириэмийэлээтилэр. Яна Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү. Сунтаарга кырыа кыһыны атаарар сандал сааһы уруйдуур сэргэх тэрээһиҥҥэ ыалдьыттары балык миининэн уонна саас кэлиитин бэлиэтэ блинынан күндүлээтилэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалга көрүҥ. Бу блиныны араас бородууксуйаттан оҥороллор эбит уонна оттон дьэ бу дьон быыһыттан тардыһан-тардыһан быартан оҥоһуллубут блиныны ороон таһаардым. Сакалааттаах, хаппыысталаах, икралаах, ону тэҥэ араас барыанньа минньитиилээх блины арааһыттан тэлгэммит. Блины диэн оттон дьону күндүлүүр, чараас, сымнаҕас, минньигэс аһылык буолар. Сааскы киһи салбаммытынан дииллэринии олохтоохтор балыгы арааһыттан амсайдылар, миинин эмиэ истилэр. Бу ухааларын муора сыаллаах кыһыл балыгыттан оттон дьэ оҥорон таһаарбыттар уонна биһиги дьэ маны эмиэ амсайарга сананныбыт. Оһуобай үчүгэй. Биир улахан балыктан буһардыбыт. 15 литрлээх казаҥҥа уонна бу ытык кырдьаҕастарбытын инаан бастаан угощайдаатыбыт. Ухаабыт бэйэбит кэнэ хаха херин балыга чыырбыт бу Ленин площадын утарыттан ити уҥуоруттан муҥханан ылбыппыт. Кындыа кыһыны атаарар үөрүүлээх түгэҥҥэ култуура үлэһиттэрэ барыта 14 тэрээһини хабан үлэлээтилэр. Хас биирдии күрэс түһүлгэтэ элбэх кыттааччылаах, көрөөччүлээх буолла. Сандал саас кэлбитинэн эҕэрдэ! Оттон бу биһиги Бартахан культура киинин үлэһиттэрэ сылын аайы бу нэһилиэнньэбитигэр көрдөөх, үөрүүлээх, көтүүлээх кыһыны атаарыны эҕэрдэлээн ыытабыт. Саамай тыҥааһыннаах уонна көрдөөх күрэҕинэн аҕа уолунаан тургутуулары ааһыылара буолла. Кинилэр тимир көлөнү ыытыыга моһоллору туоратыыга балыктааһыҥҥа уһуйулуннулар. Табы уолбун кытта постоянно бииргэ сылдьабыт. Үлэҕэ да буоллун, булка да буоллун, балык да буоллун. Бэттээхэй тэрээһин буолла. Мас эрбээһинигэр кыттыыппыт уонна бу аҕа уол күрэҕэр эмиэ киирэммит кытынныбыт. Быйылгы кыһыны атаарыы сүрүн тэрээһининэн Партизан култуура киинигэр саҥа киинэ тыйаатыра арылынна. Биһиги сахалар Спидстар диэн киинэлэрин көрдүбүт, астынныбыт, наһаа үчүгэй киинэ. Ытаатым аш мин. Наһаа үчүгэй. Кинозал вообще наһаа үчүгэй, звуга да үчүгэй, экран мутулахан үчүгэй байды көстөр, барыта үчүгэй бай. Бу курдук сааскы саһарга үгүс бэлэхтээх, соһуччу түгэннээх буолла Ньургуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун этинник информационнай биэривитин салгыы Сэмсэ тыл рубрика ситэрэр. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыкка ээ кэпсэтиитигэр сүрүн мэһэйдэри биһи ырыппыппыт, онтукабыт дьэ арылхайдык көстөн эрэр диэххэ наада. Билэргит курдук ааспыт нэдиэлэҕэ Эр-Рияд куоракка биһи дьоммут тугу туруорсубуттарын дьэ биллибит. Ол курдук хара муораҕа уот тохтуурун туһугар биһиги кэккэ услуобуйалаахпыт. Боростуойдук эттэххэ, тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын, ол иһигэр ити балыгы эмиэ диэххэ наада, уоҕурдууну биһи атыылыырбытын хааччахтыһыахтаахтар. Тастан сельхозтехника киирэрин эмиэ бопсуоһуохтаахтар. Аны бааннарбытын, ол иһигэр Россельхозбааны төттөрү Сививка холбоон диэн туруорустабыт, хараабылларбытын пуортаргытыгар киллэриҥ, страховкаларын ылыныҥ диэтибит. Хара муораннан Арассыыйа бородууксуйатын 80 бырыһыана ити атыыга тахсар эбит аан дойдуга. Ол хорук тымыр ити киирсииттэн сылтаан бүөлэнэрэ, аны санкциялар мэһэрдиирдэрэ биһиэхэ табыгаһа суох. Бу техническэй кэпсэтии диэбиттэрэ даҕаны, биһиги улахан уопуттаах ити кэпсэтиини кэпсэтиигэ кыттааччылары, переговорщиктары ыыттыбыт. Ол иһин анарааҥҥылары иһин бэйэбит тылбытыгар киллэриэх киллэриэх курдукпут. Кэпсэтии түмүгүнэн Америкалар аан дойду ырыынагар Арассыыйа тыа хаһаайыстыбатын бородууксуйатын уоҕурдууну атыылыырын көҥүллүөх буолбуттар, аны төлөбүр систематыгар уонна портарыгар киллэриэх буолбуттар. Страховканы эмиэ хыынатын түһэриэх буолан эрэннэрбиттэр. Ол аат оттон сөбүлэспиттэр диэн этиэххэ сөп. Ол эрэн, манна улахан биир мэһэй баар, ол Сибиипкэ сыһыаннаан этэбин. Ол Сибиипти холбуулларыгар бу Европалартан, Евросоюзтан улахан тутулуктаах. Зеленскэй ити соторутааҕыта тиийэ сылдьыбыт баҕалаахтар мунньахтарын кэнниттэн Европаларбыт санкциялары букатын да устубаппыт диэн кыккыраччы аккаастаннылар. Инньэ гынан эрэннэрбит Трамп хамаандата билигин кэтэҕин тарбана олорор. Биир курдук Европалары хайдах кинилэр хам баттыыллара Америкалар, иккис курдук биһигини хайдах сөбүлэһиннэриллэрий ити хатамматаҕына диэн. Онон сүрүн мэһэй эппитим курдук Евросоюз, аны иккис мэһэй Зеленскэй, бу киһи энергетика объектарын ыппаппыт диэн баран, билигин даҕаны ытыалыы олорор диэн ааспыкка эмиэ кэпсээн аһарбытым. Буолаары буолан Европаҕа арҕааҥы дойдуларга тахсар газ-ньиэп объектарын өссө биһигини бэйэбитин онно буруйдуур, бэйэлэрэ ытылыы олороллор диэн. Ол иһин буолуо, оттон Путин Мурманскайга тиийэ сылдьан этии бэрээдэгинэн бу Украинаҕа холбоһуктаах нациялар аннынан көҥүлүнэн тастан халалта мадыалын киллэриэххэ баар этэ диэн кини эттэ. Ол тастан халалта Украинаҕа быыбар буолуор диэри дьаһаныахтаах. Биллэн турар, Европалар даҕаны бу холбоһуктаах нациялар даҕаны ити этиини ылымматтара чахчы. Дьоччоҕуна сэриини тохтотуу буолбут Трамп ити икки мэһэй Европалары Украиналары хайдах Зеленскийи хайдах туоратар диэн. Билиҥҥи туругунан Европалары кини хам баттыыр кыаҕа суох. Оччоҕо ат намыһанан көтөр дииллэринии ити Стармердаах кэннилэригэр саһа сылдьар Зеленскэй үрдүнэн бу Трамп барыахтаах дии саныыбын. Америкалар билигин өйдөөбөт буолуохтаахтар Зеленскэй киһи аахсыбат киһитэ диэни. Ол аата ити мин көрөрбүнэн кинини хайда эмит гынан туората сатыахтарын наада бу Америкаларбыт. Атын суол суох курдук. Арай эмиэ биир суол баар Путин эппитин дожмем буолбакка добьем диэн кини күүскэтэн турар. Онон үлтү ыстахпытына эрэ эйэ буолуох курдук. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.